Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Ama burada kısmını ben eritmemiştim. Neyse. Burada ilk önce malzemelerimiz tıraş köpüğüm. Siyahımı gümüş yapacağım bugün slime'ımı. Boya bulamadım. Gümüş boya bulamadım. O yüzden oje. Sonra da tutkal. Ve boraks ve kase ve kaşık. Neyse. Şimdi boraksımı yapıp geliyorum. Tamam, boraksımı yaptım. Şimdi ilk önce tutkalımızı boşaltalım. Bu arada kaşığımızı da şöyle açıyorum. Böyle boşaltmayacağım ya. Yok, böyle boşaltmayacağım. Hepsini boşaltacağım. Dökeceğiz mi şimdi? Yok, dök. Açık mı açık? Pofuduk olmasını istiyorum. Burada sallanıyor. Dikkatinizi çektiyse. Bu kutunun içine azıcık boraks koy, şunu akıt. Ama sonra boraks koyunca bir kere denemiştim ben. Oraya yapışık kalıyor, böyle slime gibi oluyor, çıkmıyor. Bayağı bir büyük olacak sanırım. Bana daha slime videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve videoyu like etmeyi unutmayın. Instagram'ım da şurada bir yerler çıkar işte. Oldu mu? Ah. Tamam, neyse. Oldu, hadi. Bunu buraya koyalım. Birazcık karıştıracağım. Su eklemeyeceğim. Tamam, şimdi ne koysam? Annemi koyayım. Tıraş köpüğümü silmeye boyayım. Tamam, boya. Akmıyor. Geçecek ama fazla boyama. Hiç gümüş olmadı bu. Olmayacak tabii. Ne olacak? Neyse, boş verin. Kalmasın. Bütün ojeyi koktu şu anda. Tamam, şimdi simimi yok, tıraş köpüğümü dökeceğim. Pofuduk olmasını istiyorum. Tamam. Bu arada tıraş köpüğü dedemin. Pofuduk olacak sanırım bu. Umarım boşa gitmez. Umarım boşa gitmez bütün emeğim, çünkü slime'ı çok severim ama bu sanırım fazla bir pofuduk oldu. Krema gibi yemek istiyorum. Bu arada dedemden gizli aldım. Taş köpüğü de yeni. Dedim gözcü gibi tuttu. Olsun. Görürse görsün. Bir şey olmaz. Tamam, şimdi simimi dökeceğim. Simsimeyen geri dökeceksin. En son. Niye? Yok, ben öyle döküyorum, sonra yapışmıyor ama anne. Çok güzel. Şöyle size hemencik görünüşünü göstermek istiyorum simeğin. Şöyle. Gayet güzel. Ay, çok güzel. Bak. Böyle yaptı görsün ya, bak kaldı böyle. Karıştırırken. Öyle mi? Oha, bu gümüş olmasa çok güzel oldu. Videoların başından beri düşünüyorum. Senin bütününü döksem yarım mı diye. Sonra bütün döktüm. Boraks
birazcık daha karıştıracağım. Burada çay bardağında boraks. Tamam, şimdi dökeceğim birazcık. Ay, olacak slime, olacak katılaştı. Arkadaşlar ben boraks'ta bir sorun var sanmıştım. Geçen yapmıştım bir su bazlı tutkalla, hiç olmamıştı. Bakın oluyor. Anne, ne dersin? Ellerimi daldıracağım sonra. Azıcık daha dök. Ondan sonra her yerini çok yapmışım tutkal. Yok, o tıraş köpüğünden de etki alıyor. Tıraş köpüğü pabuduk yapıyor anne. Şimdi karıştır her yerini. Kenarlarında da kalmasın şey. O ben bunu yapınca o zaten kendisi şey olacak. Bu arada anne buraya mı sivilcem çıkmış? Daldırıyorum. Ya Son temizlerim ben bunu. temizleyeceksin. Elini şey yap, tutkallandır. Bir şeyin oldu yok, orasını batırma. Annem de çok slime bildiği için arkadaşlar burada emir veriyor bana. Duyabilirsiniz. Bu oldu. Şimdi Kat tutkal oldu. döktün yeri sil orasını. Katı oldu ha anne. Katı olacak. Neyse. Oynaya şeymiş acaba. Şimdi çöpe atacağız değil mi? Yok. Şuradaki tutkalları da atayım. Şöyle kasedeki. Neyse. Bu yumuşar herhalde. Neyse, çöplük slime. Şu simleri. Şurasını bir açalım. Simleri görüyor musunuz? Arkadaşlar ben daha böyle mesela yarım falan tutkal alacağım. Yapacağım. Bunlar gitsinler şöyle buraya. Olmuyor. Yarın boraksı yarın boraksı daha az koyacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi birazcık oynayalım. Ben sanırım akşama kadar bununla oynayacağım. Slime koleksiyonu yapmayı düşünüyorum. Yarın nasıl renk yapsam ya? Hiçbir fikrim yok. Yarın pembe tutkal alacağım. Yarın pembe tutkal alacağım ve pembe pistim alacağım. Bu kadar. Tıraş köpüğüm, boraksım, her şeyim var. Ve şunun içine de birazcık şey koyacağım. Bu. Ve bunun içine boraksı koyamayacak şey yok ya. Öyle olmasın. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Gümüş rengi olmadı. Çünkü gayet bir açık renk şu. Şöyle. Krem rengi falan ya. Beyaz yani. Ne kadar gözüküyor kamerada bilmiyorum. Bye bye.